Ai, baby, nang laso alam kipu pen nening nangpaso-itlo le ma. Oh, kalang ma, ne nang nangchinghonpik mati ko. Karbi Lammet Amei along kejuidunji pu ti ko, nangpajuidun long tha de, please. I, la nang methang aphan nangchematha chonoi mek o. Juidun ra pen nang banghini pu ke ingreng thelo ke di. Bangso apirthe tangka le dolote, kemang ason anta plengvekji de. Oho, plengvekji de, yeah. Kali ko Jangja, laso arloso ke kecho ta khokpik mati ko. Momo cho-ingtung ong pu momo dokan along choponchit. La-an amomo angkleng kethe the to ke angho joklut joklut mati ko bang ke. Hem asai tangchitlo, non ne kopisi keklem nangpo la ho. Kopisi keklem meme ason ke dolang mati la ho. Oh, Lammet Amei nangkelelo mejong di. Ne boyfriend ne kachinghon nai jibu han chokol rong po la ho. Lammet Amei langdun rapet nangpo lo chipu pajuidun rapet po jibu pen. He, pader de pen pen jibu han chokol pit masilo. Hi hi hi, to baby jibu hu, nang receive mon, tangka receive de. Ahaha, non ason kaphang ok apor, langhe along tomon kangsam si dujin, thuke kereng me-o, pe ya ne reng mithur prok lo. Ai, tomon kachidum me thuke ladak thuke ingsamri, o kereng me bang jok ahi-i aphone nangringdun bang avelo ladak ke. Alam kaningje ta juje lang komat ahi-i ne nang call dun emilu. Oh, hello. Wow, hello. Hello. Oi. Komat ahi-i mati ho, nang malang san he, pai e, pau nang nelo. Ah, nephan sita chinine ha, kai chingki ver ba nang chinine bo. Eh, nang pinak moko, eko ne nang kalibon puko, komat ne sinai tin ko ne ke eko suri ko. Eh, ne kali te, anu kaprek ta nang call bang dolang di han, komat arlo han phone nang ke call bang ke. Nang call bang avelo ti ko, ne ke wrong number bon pulo. La non nang call ahut ke la ne number lang thekthelo ke, la ne si nang chininelo ke. He. Kali ti ko baby, ne ladak Sangti Valley along tomon si dubom mekjang lo jo, kemanghu lahelo ne nang thaun tam thaun phru lo nang han nang chinine del ti ko. La nang sini sini mekjang oi, la phak ason chepangtun lo. La jat asai klemkle la me kejang loklok si ekdom kabong longtong kabalutut lo. Ne nangphan eson lam do si nang call lo. Eh, nang nephan achingtung di, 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 di. Chodak po, nang son son amonit aphan ke la ne to hem amat than nang chingtung te. Lake, nang ante lason titi nang chinghon, he nang ante. Chiru tang nak le nang ke. Non ama ladak itum thengpi arum la tomon chidu ver dia dim long vang thau, nang han chetong ikam do. Lapuson ma, kevang lo, kevang lo, kevang lo, darling. Kevang lo kali lo, non mana pole noi. Oi, ta, Shaktiman son nang charting chen chen pu. Kopi ason si la-an si nang kehang patong re mati baby ho, nang kachingtung ong lo ma. Tika, ne ante toi pen nang han chingtung mek ano yang ke. Ai, baby, nang laso alam kipu pen nening nangpaso-itlo le ma. Oh, kalang ma, ne nang han chinghonpik mati ko. Nephan non kevangji festival along nangpaji banoi, la-an si nang chinghon puke niki. Oh, kalang ma, thank you, nangpaji ponpo ti ko, nangpaji ponpo. Kalang ma, thank you, nang nephan nang chinghonpik ti ko baby, baba chuchu. Eko baby, anta ne nang han eson lam nang-arjulang de ho. Puno ti ko, puno to. Ne heko, laso chiklo 23 pen 26 an heko. Karbi Lammet Amei along kejuidunji pu ti ko, nangpajuidun long tha de, please. La nang methang aphan nangchematha chonoi mek o. Juidun ra pen nang banghini pu ke ingreng thekthelo ke di. Eh, nang ta kedunji pu ma ko. Kejuidunji, kejuidun kangtung si bo nang pajui pontha pu nai pulo bo. Nangphan non ladak nang kehang ta ne ke Lammet Amei nang pajui pontha pu nai thanji pusi nang kehang ke. Non ke nang abang ke nang methang nang nobe si dun joijoi pa pulo bo. Amethang aphan an chematha chot chot nalo. Nephan de nang matha thelo. Kali ti ko baby, ne along tangka suri si ave, nang le nangdun lo bo tangka dordedet po. Ne ke nang tangka nang sir-o pu nang nak lo bo ke. Nang along si nang chodun longlok pu nang nak lo bo. Ne kechokhok nang nak lo bo. Kali nang ke kecho ahormu hanglemdet titi si dorderem na pulo ti ko. To, indirect pen kechokhok-o pulo ke nang nephan pu ke di. Kali ti ko, tangka dordedet na pu alam abang lo yo, ne along ta suri si vet mati ko. To, choklo, nang nobe dun dano, nang nobe juidun reno, ne han nahok dun nangpo nang nelo. Hang ta suli lelo nang ke. Bang bang ason boyfriend girlfriend juidun ra pen nang pusi ili gente kachopin kha. Choklo nang nobe juidun reno. Ai, aning pathithu hak lo helo ho. Choklo, non ne phoi phoi ke, ne nobe juidunpo. Mo aphoi kaprek abang si pajui ponpo lahan ke. Tangka ta komre thulang lake, kecho ta boho pik ho, hanglemdet titi kecho ason ta. Suri si vet tangka pen lahan pajui ponlo pote mo ne hem chevang ke tempo bhara an ta avedetpo. Ai ju. Non ne phoi phoi ke ne novet lo juidunpo, juidun sop iti. Bangso apirthe tangka le dolote, kemang ason anta plengvekji de. Oho, plengvekji de. Yeah. Na, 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 na. Ba, ko Jangjan nang ke lun parjume thekpik he ko. Hehe, apotsi lun pu jonglo tiko seta ahok ahak lo, tangka le te ajat longle, non ke tangka le dolote ningke hang ason anta longlaplo. Lalo tiko Jangja, ahok alam lo lake, tangka le dolote ajat longlo. Lalo tiko Jobuhu, neke tangka ajoine patumi dik het si ne girlfriend pen break up lang ko. Nang ta chinilo ke lake, netum break up lo pu nang ta chinidunlo ke, nangthan lo ke ne nang ha. Lalo Jangja, nang ne ha nangthan long-etlo. Tangka ave nang long ke nang hem duk ong pu masi nang ha nang chingki kedet pu bo ko. Ha, lalo tiko, bang bang ason ador keso keso agi pilongledet mati ko neke ne hem duk bo ma. Bang kedamjuilo ko. Lasi neke pen ta tangka le dolote ningke hang ason anta plenglapo pu alun lun kong lo mati ko. Lalo tiko Jangja, ajat ason ta laso tangka si nang chejokdun-et titi ho. Non non neke ne girlfriend pen chebohong-et si kevang ke ko. Hehe, tangka ajoine lo bo nang anta. I tiko Jangja, ne rideng tangka 1000 vetlo, penang neng ke ne ta lammet amei ke ne novet si juidunpo pu chepu chek lo tiko. Eh, time bomb si bang bom phun lo bong ke. Time bomb chot ta kalilo, atom bomb lo. Eh, kopi pilo ko Jobuhu nai pute kang ke. Nang kipu tekang ason ke ong thu ong ma dhok ke te ne laplo ko. Ne ning kedo ke, nang ante nang novet si kejuidun kangtunglo. Ne han ante nang ponselet-olo, ne chokhok-o pulo, pai hu si nang pu tekang tiko. Ne arje kelang nang ong pusi nang ante nang epon katherak lo pu nang pupe mo ko. Do joy nati Jangja, lahai angton adolaplo, ningve si phone long pen karjun nang ke-ong chot alang ho. Oh, lapuson di nang tren tren da. Son seder alang ma ko Jangja. Kali ko Jangja, laso arloso ke kecho ta khokpik mati ko. Eh, lapuson ya bu. I, eson theklong ta la ta chingdung ong, eson theklong ta la ta chingdung ong pupu mati ko, ning siksak eme. KYF ahut ta chojui pon thubin lo ti ho. Eh, kopilo cheplang de hadak bang ke ho. Kopi alang mati Jangja, eson theklong ta la ta chingdung ong, eson theklong ta la ta chingdung ong pu lok mane ante tangka cheho thang lo ho. Momo chingdung ong pu momo dokan along chopon chit. La-an amomo angkleng kethe the tu ke angho joklut joklut mati ko bang ke. Bang an a-customer ke-ong atum ke bang ke momo e-plate pen ta ingkrang linglo pu. Ne girlfriend abang te plate thom mati ko kecho. Oh, pe ya, la-an pin apok ke konat si kethap lo ko ke. Chini-e ko Jangja, konat ta kethap lo ne. Lasi neke la non lammet amei ahut ke neke ne novet lo kedunpo. Ponpelo ko neke lahan ke aning pathi te pathi na. Pon nang ne lo ko Jobuhu, nari deng si tangka 1000 vet pulote. Laphan le nang pon pulote la 1000 vet tangka ke momo kechon si impa ipidun thui pu nang ke nang keng meno chirang nangpo ko Jobuhu. Pon nang ne lo ko tiko Jangja, la-an pin ke lasi neke lahan ke ponpelo ke. Nang ke ante Jangja, lammet amei dunji mo ang ta. Hehe, boss ke absent selo ti, dunvekpo neke absent si absent selo. Neri deng le tangka ave tame, bang atrak aphi aphal le chevek dun piling pelang pen ale le dun ta choklo ti. I, le dun te choklo ko, dun nang de, banghini ta dun nang, nang ta dun ne ta dunpo, hadak chetong nang. I, choklo ko, pakalo. Nang ke ante konon ke, mane hai hong lang ma, mate kam dolang ma kodak. Avelo, ne nang hala dang thelong lo si ne asap son kangni dun chot le ko. Eh, son ma, dam nang ma konde kangting le jo, hem le der ulo te ne pu nang sap li ko. Nangphan det kali lo tiko, nephan ta lo tiko Jangja ho. To konde thu nang iju. Pa konde, paphrang. Dam serak serak nang ko laso ne po hai pik ho.